Assalamu alaikum warahmatullah. Keén asó, murubbi ól? Acá gorí bála asó. Eçé torjoma goijjé de, eçé de asé, ekkán hotá bec kom óiye de. Nobi Yusune Arosure modot goijjé hoódde ziníc yían no. Itarar hotá óilde Nobi Yusune añáráre modot goijjé de no. Añára Nobi Yusunore modot goijjí de asé de. Nobi Yusune añáráre modot goijjé de nái. Hotá buijjó né? Yar baade, Mog bagi loi añárar loi zibá taallukat asé, íba honódin añára cúri no diyum. No diyum de kiyólla, Mog bagi Arkanore kobza goijjé, Rohingya refugee wafes repatriation gora óile Mog bagir át maze goríbo de tolla. Hotá yían hoóde añára Bangladecor hókumotoré zanaiyí, Bangladecor hókumotottú aijjó honokkán juab no aiyé yíanor. Buzón né? Toi ítara Mog bagi loi zibá taallukat asé Arosur loi, íba honódin ítara cúri no faribó, yían hoóde beci tension lele. Yían ebbare saf sutura, yían hoi de. Toi yían Moktosor maze dóri diye. Yían tó ekkán hóbor uçí aiccí de. Ore gom ziyom maze lege de, Ma Ba Tha party hoódde híba hoóde abbar aiccí. Taiye. Tóile tofsiror maze lege de, e solodde January mac ibar 27 tarikor din bóle Rengunor maze de asé Ma Ba Tha party ókkol, thóuror party eri. Ziíne Rohingyare genocide goijjé de, goráiye, kúcokku gaim banai, zat forok, dormo forok goríyore, koumore uskai diyore, ziíne Rohingyare genocide goráiye, thóuror party, Ma Ba Tha party hoódde íbaye. Rengunor maze de asé uggwá dhoóñr uggwá ítara de asé, sanda biya gorí loire step loiye hoódde. E solodde January mac ibar 27 tarikor din. Buzón né? Tóile ítarar fúañti e thóur ókkolor din de asé, londa ókkol, dhoóñr dhoóñr londa ókkol asé, ítarar hozzonor nam diyé eçé. Ítara ki cámil táibo, ar thóuror Ma Ba Tha party de bekkún táibo, ar ítarar fúañti military supporter asé, ítara ki táibo. Buzón né? Ítara bekkúne mili zuli e sanda biya goríbo de ICJ court-or kélaf de, Rohingyar case yíanor kélaf. Buzón né? Tóile ei sanda biya goríbo de ibár maze ki ítara ki ziti zai faribó né, taijje de né? Ítara sanda biya gorá loire ICJ court-or maze case yían no goríbo de né? En buzódde né ine? Asolor maze foóila cúrur maze ICJ court-or maze nam uçí aiccí de, Godhónji duizonor. Uçí asé de, tijaggu hoódde londaiya, ítara Bormá de asé bor thóur ókkol, ziín Min Aung Hlaing-or fúañti 24 gónta lagaiya táke, koum forok, dormo forok gorí diyore uskai diyat táke. Ítarar nam foóila cúrut uçí aiccí ICJ court-or maze, onora bekkúne deikkó, fura duniyai deikkí. Te amotto hé Ma Ba Tha party ye zaiyóre aijja ICJ court-or kélaf, Rohingyar case yíanor kélaf zodi Rengunor maze sanda biya gorer hoilé, mamela yían ki hóñc óibo? Náki híin olla buli aró thair óibo de? Yían tarár demagot no aiyér falla. Añár buzá mozin, híine zodi Ma Ba Tha party ye zodi héçe sanda biya gorer, ICJ court-or kélaf sanda biya goille, yían mamela aró thair óibo de, híin olla buli ore. Mamela aró thair óibo de. Ende gorí asé tarár nam uçí aiccí. Ar hé tarár party zodi abbar sanda biya gorer hoilé, hé, aró thair óibo de mamela. Añár buzá mozin, buijjó né? Onorar buzá mozin, hondilla yían ekká hoi aiccó. Sanda biya goille aró gom ódde, bála ódde. Case yían aró thair óibo de. Thóijja tarár nam zotó uçí aiccí. Hé, ítarar party de sanda biya gorar de. Asolor maze, hosúri goijjé de híin hosúri zargói de de. Ziíne zulum goijjé, híin de asé anjam foijjonto foóñsibolla forforat de. En lager añáttu, buijjó né? Eçé zibá Luddor maze de asé Botbarara, íte óiye de asé Miyau hoóde, Miyaur de asé Luddo Kuzuli. Arkanor maze Rohingya ókkolore genocide goríbolla buliyóre ítara plan program Moge banai di diyan. Buijjó né? Moge banai diyanor sobut, yián 2016. Arkanor Fattor Killar Luddor Kuzuli íte Luddor maze abas hondilla tulle so Rohingyar kélaf. Buijjó né? Toi yiánor zoriya buzá zadde, Rohingyare genocide goríbolla buliyóre asas, mani, emne plan program banai di de híba óilde Mog. Hodún bái de yiánore inkar goré. Hóde Borma military ye Rohingyare genocide goijjé de. Borma military re boli estemal goijjé de, gunda estemal goijjé de. Goráiye de plan program beki Moge. Yiánor sobut, yiánor maze zará Burmese buzó, ere beci lamba hotá, yián lamba no zai. Buijjó né? Ite óilde Miyawu Luddor Kuzuli. Buijjó né? Arkanor Rohingyar mutallek ebbe ahérit zaiyóre ite ki hoiyé saiyó. 2016 maze, buijjó né?